بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, вали жундуца ккун вугонани, гъосул жундуца кквеялъул заман къокъаб заман бугонани, гъов вигьиналъухъ балагьун чӀолин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, яс росасе кьолев валиясулъ шартӀлъулин абун, жив гӀадилав вукӀин, гьединго эркенав вукӀин, гьединго балугъалде вахарав гӀакъилав вукӀин, цинги валихьи букӀунарин абун, Аллагьасде гӀасилъулев чиясе, щегорехи гъоб Аллагьасде гӀасилъи букӀиналъе гӀоло мукъсанлъи, жинца зарал гьабулеб нугӀлъи гьабиялъулъ, цинги гьелъ валихьиги нахъе чӀвалин абун. Гьединго нехеца цӀалана гӀалимзабазул цояс абунин абун, Аллагьасде гӀасилъулев чиясги валихьи гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана Аллагьасде гӀасилъулев чияс тавбу абунани битӀараб тавбу абиялъ, гьеб хӀалалда гъос гъой яс росасе кьолин абун. Гьединго нехеца цӀалана лагъасеги, гьединго гьитӀинав васасеги, гьединго жундуца ккурав чиясеги валихьи букӀунарин абун, ай гьез яс росасе кьоларин абун, гьел мукъсанал рукӀиналъе гӀоло, жундуца ккойи досул къотӀун кканананигицин, гъосул жундуца ккураб заман бергьине гьабун, цинги гъов жундуца ккурабгӀан заманаялъ цогидав, ай рикӀкӀад вугес гъой росасе кьолин абун, гъов жундуца ккурав вали вигьингӀан чӀоларин абун балагьун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: نعم، إن قصر زمن الجنون كيوم في سنة انتظرت إفاقة. Уйила, битӀараб бугила, гъов жундуца ккурав чиясул заман къокъаб заман букӀунеб бугонани, лъагӀале жани цо къоялда рехун, лъагӀале жани цо къоялъ гуронани гъов жундуца кколарев вугонани, гъов вигьиналъухъ балагьун чӀолела яс росасе кьезе. وكذي الجنون ذو ألم يشغله عن النظر بالمصلحة. Жундуца ккоялда рехьон букӀунила, ай, жундуца ккоялъ яс росасе кьеялдаса вали нахъе чӀвалев гӀадинан, гьединго унтиялъул бетӀергьанги вукӀунила гьединан. Ай, цо унти бугонани, гъоб унтиялъ маслахӀаталде балагьиялдаса машгъул гьавулеб. Гьединаб кутакаб унти бугонани чиясул, гьевги гъов жундуца ккурав чиясда рехьон букӀунила. Ай, рос-лъадиялъул хӀал лъаялдаса машгъул гьавулеб куцалда унти бугонани цо чиясул, гьединав чиги гъов жундуца ккурав чиясда рехьон вукӀунила, гьесги яс росасе кьезе бегьуларила. ومختل النظر بنحو هرم ومن به بعد الإفاقة آثار خبل توجب حدة في الخلق. Гьединго гъов жундуца ккурав чиясда рехьон вукӀунила жиндир балагьи, ай пикру жаргъалав, ай пикру жиндир пасатав херхиялда рехьаралдалъун. Херхун цо чияс батӀа-батӀиял жал рицунел ругонани жиндир пикру жалгъалъун, гьев чиги гъов жундуца ккурав чиясда рехьон вукӀунила. Гьединго гьев чиги вукӀуна жундуца ккурав чиясда рехьон, жинда бугонани жундуца ккоялдаса вигьун хадусан асар, гьеб асаралъги гъосул гӀакълу пасат гьабун бугонани. Гьеб гӀакълу пасат гьабиялъул асар, влияние, жеги жундуца ккурав чиясул нахъе хутӀун бугонани, гьеб гӀакълу жаргъал пасат гьабиялъги тӀадабулеб гъосул тӀабигӀаталъулъ бугеб цо кутаклъиялъ, росхьадиялъул хӀалалде балагьи жиндир нахъе чӀвалеб. Гьединаб куцалда гӀакълу-пасалъи жеги нахъе хутӀун бугонани жундуца ккоялдаса вигьарав чиясул, гьевги гъо жундуца ккурав чи гӀадин вукӀунила, гьесиеги яс росасе кьезе бегьуларила. وينقل ضد كل من الفسق والرق والسبا والجنون ولاية لأبعد لا لحاكم. Нехеца рицарал Аллагьасе гӀасилъиялдасанги, лагълъуда вукӀиналдасанги, гьитӀинав вукӀиналдасанги, жундуца ккурав вукӀиналдасанги, гьеле гьеб ункъабго жоялъул дандиялъ валилъи рикӀкӀадасде кьолела, рикӀкӀадасухъе кьолела. Ай, гьав вали ясалъул Аллагьасе гӀасилъулев вугонани, яги лагъ вугонани, яги гьитӀинав вас вугонани, яги жундуца ккун вугонани, гъосаса рикӀкӀадав вукӀунев вали. Мисалалъе босун, гъо ясалъул вац, гъов цинги Аллагьасе гӀасилъулевги гьечӀонани, лагъги гьечӀонани, гьитӀинав васги гьечӀонани, жундуца ккуравги гьечӀонани, гьеб валилъи гъосухъе рикӀкӀадасухъе кьолела. Амма гъодинан рикӀкӀадав вугев гъолъул вали жив гъодинан шартӀал, ай валилъиялъул шартӀал тӀурарав вугонани, гъоб хӀакимасухъе унарила, дибирасухъе унарила гъоб валилъи яс росасе кьей. ولو في باب الولاء حتى لو أعتق شخص أمة ومات عن ابن صغير وأخ كبير كانت الولاية للأخ لا للحاكم على المعتمد. Жеги-жоги гъоб валилъи жиб рикӀкӀадав вугесде уна, гъоб тархъиялъул рахъалъан валилъиялъулъ бугонанигицин, гьав Аллагьасде гӀасилъулев вугонани, яги жундуца ккурав вугонани, яги гьитӀинав вугонани, яги лагъ вугонани, рикӀкӀадасде унила. Мисалалъе босун, дица тархъана дир гъараваш. Гьанже дица хидал гъой росасе кьолей. Гьанже дун Аллагьасде гӀасилъулев чи вуго, яги жундуца ккурав чи вуго, яги лагълъун вуго, яги гьитӀинав вас вуго. Гьебмахалъ рикӀкӀадасде унила гъой дица тархъарай гъараваш росасе кьейи. Мисалалъе босун, дир васасде, гъодинан рикӀкӀадасде унила. Жеги-жогийила цо чияс жиндирго гъараваш тархъанани, гъов, гъой гъараваш тархъарав чи жиндир гьитӀинав васги нахъе тун, гьединго кӀудияв вацги нахъе тун хвананани, гъой гъараваш росасе кьейи гъов кӀудияв вацасе букӀунила, хӀакимасе, имамасе, дибирасе букӀунарила мугъчӀвай абулеб рагӀиялда рекъон. Ай, гьитӀинав васасе валилъи букӀунарехида гъосул. Гьебмахалъ гъосул вацасде анила гъоб валилъи. Гьединан лагъ тархъиялъулъ бугонанигицин, гъо шартӀал камун ругонани, гъо гъараваш тархъарав чиясулъ рикӀкӀадасде гъоб валилъи унила. ولا ولاية أيضا لأنثى، فلا تزوج امرأة نفسها ولو بإذن من وليها ولا بناتها، خلافا لأبي حنيفة فيهما. Гьединго лагъасе валилъи букӀунареб гӀадинан, чӀужугӀаданалъеги валилъи букӀунарила. Ай чӀужугӀаданалъ я жийго, я жиндирго ясал росасе кьоларила, гъолъул валиясул изнуялдалъун бугонанигицин, чӀужугӀаданалъ жийго росасе кьоларила. Амма Абу ХӀанифа имамас абураб жоялъул гӀаксалдайила гьеб кӀиялъулъго. Ай, Абу ХӀанифаца абулеб буго, гъолъ жийго росасе кьолин абун, гьединго жиндир ясалги гъолъ росасе кьолин абун. Амма Абу ХӀанифа имамас щиб шартӀ лъолеб бугеб абун, гъосул мазгьабалда нилъ ралагьизе ккела кин бугеб гьеб абун. ويقبل إقرار مكلفة به لمصدقها وإن كذبها وليها، لأن النكاح حق الزوجين فيثبت بتصادقهما. Балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужу мукӀурлъананани, пуланав чи жиндир рос вугин абун, гъой йитӀухъавлъун гьавулев чиясе гъолъ гьагъав вугин абун, жиндир росин абун гъодинан мукӀурлъани гъой, гьебмахалъ гьелъул мукӀурлъи къабул гьабулел, ай гъой йитӀухъавлъун гьавулев чи гъов вугонани гъолъ жий гьасул чӀужу йигин абун мукӀурлъул йигонани, гьеб мехалъ гъолъул мукӀурлъи къабул гьабулила, гъолъул валияс гъой гьересиялъун гьаюнанигицин. Щегорехи, никахӀ, ай чӀужу ячин росасе кьей, гьеб бугила рос-лъадиялъул хӀакъ, цинги гьеб никахӀ, чӀужу ячин росасе кьей, магьари лъей, жиб чӀолела кӀиялго цоцаца ритӀухъариялдалъун. Росас чӀужуги, чӀужуялъ росги ритӀухъарунани, гьав дир рос вуго, гьай дир чӀужу йиго абун, гьелдалъун уже никахӀ, магьари чӀолела. Ай мукӀурлъулаго гъодинан абунаниха, гьелъ магӀна кьоларо, гьай дир чӀужу йиго, гьав дир рос вуго абун, гъодинан магьари лъунайин абураб магӀна гуро гьаниб бугеб. Гьаниб буго мукӀурлъулел ругонани, гьелдалъун мукӀурлъи чӀолин абураб магӀна. Ай росас чӀужуги, чӀужуялъ росги ритӀухъарунани, гьав дир рос вуго, гьай дир чӀужу йиго абун, гьединан цоцаца ритӀухъариялдалъун гъол цоцае рачарал рукӀин чӀолела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца яс росасе кьеялъулги, гьединго чӀужу ячиналъулги шартӀал тӀуразе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.